Шупашкарта 25 ытла ҫул усӑ курнӑ лифтсене улӑштараҫҫӗ. Ҫак ӗҫре республикӑн тата муниципалитетӑн тӗллевлӗ программисем пулӑшаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Шупашкарти Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ лифтсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вунӑ подъездлӑ киле 20-мӗш ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Унтанпа лифт кабинисене пӗрре те ҫӗнетмен. Хулара ку ҫивӗч ыйтупа икӗ ҫул каялла тӑрӑшма пуҫланӑ. Ҫак ӗҫре ҫуртра пурӑнакансем хастар пулни пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем тӑкаксен 25 процентне хӑйсем ҫине илнӗ. Кадыков урамӗнчи ҫуртра кашни хваттер пуҫне вӑтамран 7 000 тенкӗ тухнӑ. Хулара ӗнтӗ пирӗн икӗ программа ӗҫлет. Вӑл пӗр программа ӗнтӗ ку хамӑрӑн хулан муниципаллӑ программа. Ҫак муниципаллӑ программа ӗҫленӗ май ҫак хула уже 184 лифт ылмаштарса 200 миллион ытла укҫа хурса ӗнтӗ ҫак енӗпе. Чи пӗлтерӗшли лифтсене тӗп хуларах ӑсталаҫҫӗ. Вӗсем вӑхӑт-вӑхӑтпа чарӑнса ларни турткалашни пулать, пытармарӗҫ специалистсем. Ҫапах та ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех пӗтеретпӗр терӗҫ. Ку ҫуртра лифтсене виҫӗ тапхӑрпа улӑштарнӑ. Икӗ ҫул каялла тӑватӑ подъездра, пӗлтӗр ҫавӑн чухлех, кӑҫал юлнӑ тепӗр икӗ подъездра. Унччен кивӗ лифт сарлакӑшӗ 65 сантиметрпа танлашнӑ, халӗ 70 сантиметр. Ҫакӑ сусӑрсен кӳмине лифта ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухма май парать. Ҫавӑн пекех ҫын кӗриччен ҫӗнӗ лифт алӑкӗсем сакӑр ҫеккунт кӗтсе тӑраҫҫӗ. Тин ҫеҫ кайран вара хупӑнаҫҫӗ. Тӗп хулара 2020-мӗш ҫулччен чӗрӗк ӗмӗр ытла ӗҫлекен 1200 яхӑн лифта улӑштарма тӗллев лартнӑ. Вӗсене хӑҫан ҫӗнетессине ятарлӑ программӑра ҫирӗплетнӗ. Капремонт фончӗ урлӑ республикӑн программи ӗҫлет. Вӑл программӑпа эпир тата тӑхӑр лифт ылмаштаратпӑр кӑҫал. Ҫак 2017 ҫулта. Пӗрле хушсан ӗнтӗ нихҫан ӗмӗр туман япала вӑл кӑҫал 100 ытла лифт ылмаштарать хулара. Ҫак ҫуртра ӗнтӗ вунӑ подъездра кивӗ лифтсем пулса малтан. Ҫак кивӗ лифтсем пулнипе яланах ҫӗмӗрӗлетчӗҫ, яланах чӗнмеллеччӗ ытти ытти специалистсене чӗнмеллеччӗ. Яланах хоть каҫпа чӗнсен те чармалла. Ҫынсем яланах пӑшӑрханатчӗҫ. Ҫӳреме, ҫуран ҫӳреме вӗсене йывӑртарах пулатчӗ. Мӗншӗн тесен подъездсенче ват ҫынсем те нумайтарах, вӗсем ҫуран ҫӳреме юратмаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтрах ҫӗнӗлӗх Хивешски урамӗнчи 30-мӗш, Энтузиастсен урамӗнчи 10-мӗш ҫуртӑн 11-мӗш корпусне кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.